TPP oye! TPP oye! Pompano nandira foni atati ananimbira ndakuti iwe chimwendo kumene kwatabwera manena mawu kuti kuli achinyamata ena akwera pamwamba kumene kukuli anyamata ndeni kufuna Mungu awofata yakuonani pamene izingu awofata awofena atati awofeni ulemwano Vice President ulemwano araji ndiwonse ulemera kulandira maulemu mulandire ulemwano tukupita kumapeto tukudikira mwiniso nkhano amene ali a Vice President kodi apataja apa ngongole nalandira yapa chinyamata akapaza lero mwapanga zingati lero akapaza yapa anabwera anzatu aja kudzanena kuti akupereka ngongole ndipo kuno kwa Mgona nonse akwa Mgona mwalandira ngongole ndizoona ndikuwuzeni mawu awa amene mupite nawo ku nyumba anzanga achinyamata mukaona kongresi muzimuli mafana koma ndiye mukuvaya muzingo musitatu kuti mani ikapakireni ife a TPP motsogozedwa ndi Profesa Peter Mutharika tikangotenga bomba pa 16 pano choyambirira ABM wapanga dongosolo yoyang'anira achinyamata kuti mukhale ndi ngongole osakhala ngongole zake izi zosakana pa mtunduzi ayi kuti anzatu amene mukupanga kapaza njinga za moto zija zimayenera kuti zizikonzedwanso tsono tikungokonza mosaganiza bwino ndiye abwana anapanga ma technical colleges kuti amene aja tizikaphunziramo za njinga za moto ndiye tikangotenga bomali muyembekezere kuti zambiri zichitika kwa anyamata koma kuti ziteke zonsezo tikuyenera kuti tigwirizane ife achinyamata tiachotsa Abwampiniwa chifukwa kakhalidwe kawo kokonda kurosanarosana ife watikwana mwina mukhoza kudikira kuti mmene wati Abwampiniwa mwina afuna akambe yambowe iyayi yambowe akamba kale imene ijene napereka 2 days tinampempha Inspector General onse amene anaphwanyidwa magalimoto musadandaule ndikukupemphani mtima malo ati yankha ngati sati yankha koma anthu inu ine mandidziwa ine ndinoma ni Chisale sinanyengerera munthu sinaopa munthu sinaopa nonse achinyamata yambani kampeni kapali pano awuzeni anthu mumadziwa kuti ine kwathu konkuno ku Central Region mumadziwa kuti ndimachokera ku Usungwi kwa Chipere uku mumadziwa kuti chimwendo ndine taphunzira skuli imodzi kukapita primary school mumadziwa tsono inenso angakhale kudambweko inenso ndikudziwako ndili mmodzi wa inu kulibe amene angandiopeze ayi ndipemphe nawo achinyamata tisatengeke ndi ma 2000 achakupasanaja landirani mudye mukadya mwafunse kuti mudzatipasasolena lidzi chomaliza kuti bwana wanga abwera kulankhuleni ndikuthokozeni nonse akwa Mgona chimene mwapanga achinyamata mwatikomera mtima
abwana anu area ino anabwera ndipo anakupezani akabwera mwagende ndeinu munapatsa funso koma mmene mukumudziwira Chisale uja tingagende idziru liwopirira kusukulu iki kutataza anthu tiwopirira kusukulu sitimangotolana ndeni kuthokozeni nonse achinyamata mwatikomera mtima mwangwetiye mpira akuchoka ino mukutenga miyala kusiya pasi kuti Chisale chibwerani mukuchedwa ndiyanga kwambiri achepa ndikuwuzeni kuti achinyamata ino ndine ndamene ndikhale patsogolo kukhala monitor kuno ku Central Region. Central Region yonse ili m'manja mwanga wa monitors. Ndipo musaope tiyeni pale paliponse asakuopyezani wina aliyense ndipo akakuopyezani ndiyimbireni foni ine ndilipo ndipo ndibwera ndithana nawo ndimafana kwambiri. Thank you so much. Kanyimba amene kakula imirira tachita tiche kumene kukapani tinalosa kwa Profesa Azavida Utalika Lilongwe regional governor nduze kutsimikizirani candidate come 2025 dadadi mwalandira dadino mugwafuna dadino abwera kuno kwa Mgona muzalandira nthawi ino ndi nthawi imene tiri kulandira anthu kuchoka kuzipanizinda monga mwamva talandira Stambuli ndeni mali ndisanapililire abwere angopereka komoni 2 minutes kona kuzitambule jala mwamba DPP hoye DPP hoye Profesa Azavida Utalika hoye choyamba ndipeleke ule kwa Vice President datu pano pa Central Region Bambo Alfred Gangata pamodzi ndi atsogoleri onse a National Executive, a National Governing Council, Region olemekezeka onse amayidaba. Choyamba ndikufuna kuti a Vice President mutengere uthenga kuti mukanthokozere kwa a President athu Profesa Azavida Utalika kondilandira ku chipani cha DPP ndi manja awiri.